açılacak anneciğim Bahar'cığım ya. Ha, hava geliyor anneciğim oradan sana. Nefesin açılacak anneciğim. Bahar'cığım nasıl, biraz iyileşiyor? Ne oldu kızlar? Bahar öksürmeye başladı. Anneciğim ne oldu? Hasta. Anneciğim ne oldu? Niye Ateşi de öksürüyorsun? var. Bahar anneye bak bakayım. Niye öksürüyorsun anneciğim? Anne galiba dönerken hasta oldum. İnanmıyorum sana. Hemen gel bakayım şu yatağa yat bakayım Baba kızım. çok ateşi var. Anneciğim yat bakayım şu yatağa. Ne oldu sana Bahar'cığım? Baba kızarmış bir de şu. Anneciğim yat bakayım, yat. Niye öksürüyorsun sürekli sen? Yat bakayım. Ateşi de çok Yat. var. Anneciğim öksürüğün geçmiyor mu? Kızım ne yapacağız? Bir yat bakayım. Anne çok hastayım. Kıyamam ben anneciğim. Ay sürekli öksürüyorsun. Hemen doktor arayayım da sana hava getirsin, tamam mı? Alo doktor bey. Doktor bey hemen gelin lütfen. Çocuğum çok hasta. Hemşire hanım, hastamız varmış, hemen gidip iyileştirin, gel. Çocuklar, doktor ve hemşire geldi. Zeynep aç bakayım kapıyı. Aç bakayım, aç. Doktor bey geldiniz mi? Hastamız var, lütfen hemen geçin. Hemen iyileştirin onu. Doktor bey, hemşire hanım lütfen geçin. Hastamız şurada sürekli öksürüyor. Hiçbir şekilde öksürüğü kesilmedi. Bakın, Ne yapacağız şimdi? Hava makinesi mi getirdiniz? Dönerken midesi bulanmış gibi geldi. Evet dönerken, oyun oynarken oldu. Çok öksürüyor ve nefes almakta zorluk çekiyor. Hemen şu havayı takalım da hastamızı iyileştirelim. Lütfen hemen iyileştirin doktor bey ya. Fiş yeri vardı orada. Hemen takayım ben, bir dakika. Bir dakika. Takalım mı? Takabiliriz mi doktor bey? Bir dakika, şu yatağı açmam lazım. Tamam. Tamam doktor bey, lütfen hemen iyileştirin kızımı. Çok hasta çünkü. Bahar anneciğim bak bakayım bana. Nasıl oldun aşkım? İyi olmadı. Hala öksürüyor musun Bahar? Niye böyle oldu anneciğim birden ya? Ay yavrum kıyamam sana. Bunların da artık ama ilaçımızı koyalım. Tamam doktor bey, ilacımızı da koyalım. Ben takabilir miyim? Tabii ki takın lütfen. Hemen iyileştirin kızımı. İlaç nerede? Ay Bahar anneciğim ya, nasıl oldun aşkım ya Bahar? O içinden gelişti. Evet hava gelecek anneciğim ama iyileştirecek seni, tamam mı? Sakın korkma. Tamam mı kızım? Ha, ilacı buldum sonunda ya. Tamam, şimdi Şuraya- başlayacağız mı? Yapma. Hemşire hanım ne yaptınız ya? Yapma. Hemşire hanım ne yaptı doktor bey? Hemşire hanım dedi. Hemşire hanım galiba anlamadı bu işi. Evet, şimdi havayı taktık. Tamam. İyice sıkıştıralım. Bırakır mısınız o zaman? Hadi tak anneciğim, hemen iyileştirecek seni. Biraz yukarıya. Çalıştırma ya. Hayır, o zaman iyileşemez. Anneciğim o zaman iyileşemezsin ki, doktor bey sana şimdi iyi gelecek bir şey yaptı. Başlıyor muyuz? Evet başladık anneciğim Bahar'cığım ya. Ha, hava geliyor anneciğim oradan sana. Nefesin açılacak anneciğim. Bahar'cığım nasıl, biraz iyileşiyor musun? Çıkalık falan var mı? Yok, burnunda değil, sadece öksürüğü vardı. Bahar anneciğim nasılsın? İyi geldi mi aşkım? Ay doktor bey, bu nasıl çalıştı böyle? Çok da tuhaf ses çıkartıyor. İyi gelecek mi bu Bahar'a? He? İçinde çok güçlü bir ilaç var. Öksürüklere, nefesleri çok iyi geliyor. Oo çok şükür Bahar'cığım. Nasıl oldun anneciğim? İyi geldin mi birazcık? Öksürüğü de kesildi biraz. Evet.